Así es como se fríe en aceite. Está bien cocido, de verdad. Nuestra aventura comenzó en San Nicolás, Pangasinan. Y nos acompaña Bimbo Tour. ¡Vámonos! Está muy empinado. Así de fácil es. Ya tenemos nuestra tienda montada. Ay. Y si quieren saber cómo fue nuestra aventura para llegar aquí, solo vean nuestros videos anteriores desde la ciudad de Baguio hasta San Nicolás. Ese fue el trayecto. Y también el video anterior desde San Nicolás hasta Cayapa. Y también pasaremos por esta área. Así que nuestro viaje comenzó hoy como a las 6. Y ahora son las 8. Ya casi son las 9, ya llegamos. Así que nuestro viaje fue directo todo el tiempo. Melvin es el encargado de cocinar el arroz. Y estoy encargado de la parrilla. Vi algo de leña aquí. Para la fogata. Voy a cortar esta leña que luego usaremos. Pero parece que está muy frágil. Y también está mojada. Ese es el problema. Nuestra leña está mojada. Esta sirve. Con esto podemos hacer la fogata.
Parece que estamos cerca, pero en realidad la tienda está lejos de aquí. Quedémonos acá. Vamos a encender una fogata. Vamos a asar tilapia. Está lloviendo, amigos, por eso las hojas están mojadas. Y también hay que tener cuidado ahí, ¿no? No podemos quemar nada. Por eso quitamos esas hojas. Porque si se calientan, puede que se incendien, pero podemos hacerlo ahí. Corta el leña. El centro de la madera está mojado. Veamos si podemos encender esto. Usaremos estas ramitas pequeñas porque la madera está mojada. No sé cómo vamos a sobrevivir aquí y conseguir algo para encender fuego. Traigo conmigo un pedernal aquí. Esto es lo que vamos a usar para encender la fogata. La madera está mojada. Ojalá que esto funcione. Esta es la razón por la que me gusta mucho este tipo de lugar y realmente lo extrañaba. Porque es muy tranquilo. Es agradable vivir aquí. Es tranquilo toda la noche. Solo prepararé las brasas para la parrilla. Vamos a hacer tilapia a la parrilla. Ya la limpié. Solo vamos a ponerle sal. Melvin ya cocinó el arroz. Así que ya comeremos arroz.
Ya está listo, ya podemos comer. Esto ya está bien. Como ya no tienes camas, se cocinó rápido. Hace mucho frío, oremos. Señor, gracias por cuidarnos y bendecir estos alimentos. Danos fuerza, Padre. Perdónanos por nuestros pecados y cuídanos durante nuestra estancia en este lugar. Esta es nuestra oración, en el nombre de Jesús. Amén. Voy a ponerle más de esto. Cebolla. Tu arroz sabe bien, aunque sea de la autoridad alimentaria. Esto es de SAG. Es del Departamento de Bienestar Social y Desarrollo. ¿Quién te lo dio? Es un regalo. Personas de la tercera edad. Hace mucho frío, amigos. Gracias, Señor. Qué frío. Qué rico dormir. Nos vemos mañana.
Buenos días. Me acabo de dar cuenta de algo aquí en nuestro campamento. Está muy tranquilo, es tan silencioso aquí. Nos despertamos tarde. Casi no tenemos... Escuchen el canto de los pájaros. No hay nada que nos despierte. Pero es muy hermoso. Dormimos muy bien. Dormimos de corrido. Y además estamos muy cerca de la naturaleza. La abrazamos. Estamos muy cerca a la naturaleza. Delicioso. La vida es bella. Qué bonito está nuestro lugar. Esto es lo que soñé vivir. De verdad, esto es... Me siento increíble en este lugar. Vamos con nuestro compañero Melvin. Me pregunto cómo estará. Oh, todavía no te has levantado de ahí. ¿Cómo estás? Dormiste de corrido. Es que hace frío. ¿Listo? También es muy tranquilo. De verdad se despertó tarde. ¿A qué hora te despiertas normalmente? Oh, 7:20. Ya pasó. Eso es lo que estábamos esperando. Es lo que planeábamos. Podremos llegar al mar de nubes porque hay una comunidad abajo. También hay ahí... Y aquí también. De verdad, ya conoces las minas Félix. Ahí está la ciudad de Baguio. Ya no hay nada. Ya no están las nubes de antes. Ayer cuando subíamos aquí había un mar de nubes. Se nos hizo tarde, pero está bien. Eso es lo que queríamos, dormir bien. Sentir esto. Sentirlo, que estoy aquí, específicamente en este lugar. Este campamento que tenemos ahora, ¿lo escuchan? Cuando el viento sopla sobre las hojas de los pinos, tienen un sonido diferente, ¿sabes? Como el rugido del agua. Vamos a buscar uno. Podemos usarlo para encender nuestro fuego. Hagamos un estofado. Vi algo. Guayaba. Guayaba muerta. Cojamos un poco. Voy a partir esto en 3. 1, 2, 3. Luego la amarraremos para hacer una olla porque aquí hay muy pocas piedras.
Solo vamos a afilar esto. Luego vamos a clavar 3 de estos. Esto será donde vamos a poner nuestra estufa. Primero voy a tomar café aquí con Melvin. Vamos a pedir un poco de agua. Por cierto, amigos, nuestra ruta está un poco lejos. Cuando subo esto, a veces realmente lo hago a propósito. A veces está nublado, casi siempre por la tarde. Así es. Porque realmente esto cansa cuando uno sube. Estaba haciendo mucho sol y eso lo hizo aún más difícil por el calor. Después fue muy difícil subir. Cuando es así, como anoche, no grabé cuando fuimos. Y realmente fue puesto a prueba. En esta ocasión, amigos, solo quiero andar descalzo. Se siente bien caminar ahí en la tierra. Y eso es lo que queremos. Estar conectados con la tierra. Vamos a usar estas ramitas pequeñas otra vez para poder encender un fuego. Vamos a crear 2 fogatas. Aquí va una. Aquí es donde vamos a asar la berenjena. Y aquí es donde vamos a freír el plátano. Lo vamos a hacer simultáneamente. Rápido. Por cierto, ando descalzo en esto. Háganlo, amigos. Porque esto tiene un buen efecto. Los iones negativos vienen de nuestro entorno, de la Tierra. Se posarán en nuestro cuerpo que está lleno de iones positivos. Y eso va a generar una conexión a Tierra, que creará un efecto muy positivo en nuestro cuerpo. Porque de ahí venimos nosotros. Esa es realmente su naturaleza. Que siempre estás conectado a eso, al entorno, a la naturaleza. Porque de ahí somos. Nuestro origen. Así que si estás lleno de negatividad en la vida, intenta ir a un lugar tranquilo, que sea pacífico. Después, si ves un árbol, abrázalo. Eso te ayudará. Vamos a usar esto de nuevo. Salón. Para que seamos rudos, amigos. Ahora está más fácil. A diferencia de anoche, todo estaba mojado alrededor.
¿verdad? Lo voy a pinchar con el tenedor. Luego lo acompaño con plátano frito. Melvin va a cocinar el arroz. Voy a ir donde él está. Es difícil para ti encender el fuego, ¿eh? Esto es para ti. ¿Y ahora qué? Este es nuestro problema. Igual no dormimos mucho. Nuestro aceite para cocinar. Vamos a tomar el otro. Pongamos esa madera aquí. De hecho, esto es lo que más me gusta hacer en la vida. El plátano frito. Esto está delicioso, amigos, ¿no? Sobre todo cuando se sumerge bien en el aceite. Está muy bien cocido. ¿A ustedes también les gusta esto? Comenten abajo. Trae pan. Porque yo no estaba ahí en ese momento. Hubiera traído papel higiénico, ¿no? Esto es lo único que haré y será la base que pondré. Ahí está, mira. Para que esto lo absorba. ¿Aceite, amigos? Primero lo pelo todo para hacerlo de una vez y no desperdiciar el aceite. También hay mucho de esto que traje, Nada, ya lo quemamos. Está bien cocido, no pasa nada. La final. Tal vez todavía se puede usar este aceite. Me lo llevo a casa, voy a reutilizarlo. Sería una lástima desperdiciarlo. Hay un montón, mira. Igual es muy poco, me lo podría terminar yo solo. Eso está delicioso, yo soy feliz. El plátano es lo mejor. Para mí. Está más que bien. El color se ve bien. Vamos a comer. Vamos otra vez a la mesa con Melvin. Es mucho, ¿no? No hay nada, ¿ves? ¿Por qué? Estoy bromeando. Antes de que comamos, amigos, solo quiero darles un recorrido por este lugar. Quiero llevarlos a pasear. Y vi una guayaba aquí. De hecho, cuando subimos a esta montaña... Ahí. Siempre paso por este guayabo. Vimos algo allá, mira. Vamos a recogerlo. Qué desperdicio.
Estoy descalzo y podría haber una cobra por ahí. Estás muerto ahora. El color está bonito. Este es el mejor, aunque no está tan maduro. Eso no me gusta. Ya está maduro, ya está suave. No me gusta eso, solo 3. Lo que queda ahí es para los demás. Hay mucha gente que camina hasta aquí. A veces, aunque estén así de pequeños, ya tienen frutos. Guayabo, guayabo. Todavía hay más allá. ¿Y allá hay muchos guayabos? Vamos a caminar por aquí, es precioso. También se puede poner aquí. Pero el problema aquí, por eso no nos gusta esta área, es que está muy brumoso. Miren, no hay árboles arriba, o sea, no hay ramas. Nada que cubra desde arriba. Por eso el rocío va directo a la tienda. Pues todavía tienes que poner una lona, pero no quiero. Ya está bien ahí. Luego miren eso. Baja, está bonito. Algún día eso se convertirá en una carretera. Se va a ampliar. Así que todavía tenemos un lugar donde acampar. Voy a seguir regresando aquí, amigos. Siempre regresaré aquí y nunca me cansaré de esto. Hay muchos lugares donde instalarnos. Solo se necesita una hamaca. Está hermoso, de verdad, está hermoso. Nada supera este lugar. Para mí, este es el mejor. Es el mejor. Miren, amigos, si se fijan, los árboles de pino se están poniendo negros. En verano, amigos, ocurren incendios forestales. Y por suerte no se ven tan afectados. No al grado de que estos árboles mueran. El fuego sube, viene desde abajo, sube hasta aquí arriba. Incluso llega hasta allá, hacia el Monte Hugo, de verdad. Se está quemando. Lo bueno es que aquí hay muchas cosas que pueden usarse como leña. Como este. Eso se puede usar como leña. Solo tienes que romperlo. Igual ya está muerto. Está perfecto para leña porque se quema, pero el centro permanece húmedo. Como anoche, que nos costó trabajo porque estaba mojado. Todavía está mojado, amigos, porque es temporada de lluvias. Después de un rato, esa es la desventaja cuando es tarde. Después de las 2, ya está nublado, ya no van a poder ver nada. Ya se ve feo, ¿verdad? Porque ya está nublado. Aunque a otros les gusta mucho eso, pero como estamos creando contenido, es mejor que esté despejado. Miren eso, ya está nublada la montaña. Menos mal que volamos el dron, igual lo volaré más tarde. Para que vean cómo se ve la montaña aquí cuando está nublado. Pero sí está difícil, ¿no? Aquí está bonito aquí. Eso, mira, está bonito, eso es todo. Amigos, cuando vengan a acampar, por favor, nunca, pero nunca dejen basura. Por favor. Por favor, cuiden el lugar. No sean irrespetuosos. Otros solo lo maltratarán. Aún hay muchas guayabas y frutos. Les voy a mostrar. También hay lagos, pequeños lagos, los locales, los para recolectar agua para sus vacas. Mira, son guayabos, tienen muchas frutas. ¿Sí ven? Tienen muchas frutas. ¿Se puede ver? Hermoso. Hace rato todavía estaba bien ahí, se veía claro, pero ahora, miren, ya está nublado. Ya está todo nublado. Está bien, oh, ahí está. Ya está subiendo la niebla, amigos. Miren eso. Ya está subiendo. En un rato nos va a alcanzar. Estas son las guayabas que recogimos. Tienen bonito color. Está deliciosa. Será nuestro postre después. Este es nuestro menú. Con plátano. ¿Cómo se llama esto? Plátano frito. Listo. Esa es la berenjena que asamos. ¿Y esto? Huevo salado con tomate, cebolla y por supuesto el arroz de siempre. Vamos a comer. Comeremos de nuevo en el plato grande de Melvin. Oremos. Señor, gracias por esta mañana, gracias por cuidarnos. Gracias por su bondad. Perdónanos, Padre, por nuestros pecados y guíanos hasta regresar a casa.
Gracias por la buena experiencia que nos permitiste vivir aquí, en este lugar. Oramos en el nombre de Jesús. Amén. Vamos a disfrutar de la comida. ¿Dónde más puedes comer con tus amigos en la niebla? Miren esto. Sólido. Mira, la niebla ya nos cubre. Ya vienen los enemigos, amigos. Mientras comíamos, había vacas. Pensaban que era su dueño. Querían que les demos de comer. No somos sus dueños. Algo divertido y nostálgico que se siente es cuando comer algo como esto. Plátano frito. Te recordará tu infancia. Quien te preparaba esto era tu abuelo, abuela o padres. Es bonito recordarlo, ¿no? Las vacas están detrás de nosotros. Nos atacaron. Pensaron que éramos sus dueños. Mira, ya están aumentando en número. Quizá ya no haya búfalos abajo. Los búfalos vieron algo. Muchos. Estas son las guayabas que conseguimos hace rato, amigos. Se ve deliciosa por el color. Vamos a probarlo, mira, es amarillento. Dulce y ya. Jugoso, miren. Está muy jugoso, sólido. Está muy rico en sabor. En esta área están buenas. Está increíble, amigos, de verdad. De verdad, ¿saben? Muy bien. Un hermoso bosque de pinos. Parece que los árboles están muy juntos, casi pegados. Pino, amigos, árboles de pino. Muy hermoso. Poco a poco la niebla ya está besando estas montañas. Es hermoso, amigos. Quiero llevarlos a pasear. Quiero que lo sientan conmigo. Quiero que ustedes lo sientan. Eso. Felicidad y alegría cuando están aquí. Miren. De verdad. Y luego hay una parte más verde abajo. Esto es lo que les estoy diciendo. El árbol. Los pinos se están poniendo negros porque hubo un incendio en verano. El fuego llega hasta aquí, hasta allá arriba. Pero algunos sufren mucho y mueren. Mira eso, ahí hay algunos que están muriendo. Esos están siendo gravemente afectados, amigos. Realmente se va a quemar, se quemó, como dicen. Aquí estamos. Muy bonito, sólido. Si acampan aquí, por favor, cuiden el área. Nunca dejen basura, amigos. En el área donde acampamos es triste. Hay cosas en los árboles que son basura. Simplemente es triste.
Tenemos que bajar antes de que empiece a llover, porque es difícil bajar desde aquí cuando llueve. Impresionante la dedicación de quienes plantaron estos pinos. Puedo decir que los plantaron porque miren esto, desde este árbol hasta allá. ¿Están alineados? Línea recta. Eso indica que los plantaron. Y también allá, mira. Eso también es una línea recta, son señales de que los plantaron. Estos también. Es una línea recta que va hacia allá. Los que plantaron esto lo hicieron muy bien y son muchos. Luego plantaron aquí, solo para que esta montaña tuviera un bosque. Otras partes están vacías. Por lo menos aquí no. Se mantuvieron eso. Pero cuando ensanchen este camino, los árboles marcados con azul se van a ver afectados. Creo que eso es, los van a cortar solo para ensanchar esta calle. Al recoger nuestras cosas, amigos, vi algo. ¿Reconocen esto? Me sorprendí con su fruto. Es bonito de ver. Aquí hay un hongo. Supongo que no se puede comer, ¿verdad? Miren eso. ¿Alguien experto en hongos sabe si es comestible? Parece que no. Oh, da miedo, ¿no? Tal vez tenga veneno. Así que eso es, ¿no? Nos desviamos un poco de nuestra marca registrada de costal, porque ahora ya tiene esta silla. Y déjenme like, amigos. Ojalá. No me dejen solo porque ya no está el legendario costal. Gracias por... Después de que termines de ver este video, Espérenme para más. aventuras. Backdoor Gaming. Y otros tipos de video. Tenemos variedad de contenido. Muchísimas gracias de verdad. Solo deja tus comentarios ahí. Me ayudan demasiado, lo prometo. El resultado será bueno. Por eso después dale like a mi video. Muchas gracias por ver. Les agradezco.